Khakchangmo poila wo skang phero chini media takhu rao no khakchangmo yaphaih phi ou. Akhe bono, hing ya wo je, bo aphi bsa, broi bsa ni admission mai yangmo rao no tui ye sachung phai ha. Hing khe bari obosta brao ni nai ye, obosta hamya no. Are mo panda wo tini yo uchih ha, tini yo ma phaimo ni karon le kma hing khe, bini thing yo, bo aphi bsa ni thing yo school dress kroi, school bag kroi, juta kroi, khe admission rao pho no mang ya hingmo ni o chung phai ye tini uchih ha phaiphi ye, master rao bai master ni teacher ya bung no admission lari ha, hing khe boi rao pho no mai ha. Hing khe tini chung ro chini bromnang chini Kanchanpur ni bromnang sir, MLA sir Philip Kumar Reang ni bung chung no, brang no bung bo broi bsa no nangkhruh ye no bag ri yag ha, chini yak di no hoih ou, bag ri yag ha, juta rao, sandal, hing khe school dress, muja joto je bini nangmo, abo rao no ripheh ha, chini yak di hoih ha, chung phai ye no, brang ni mma-mpha buskang tong ou, brang ni yak no yaphaih ye khuinang ja ha. Khe bai khe khakchangmo yaphaih phi ou chini bromnang sir MLA Philip Kumar Reang no pho. Bodei khe jati bai dopha no bung hamyag ye, chini next generation baoh panda wo bung bodei khe choungmo rao, choung ye samung tangmo rao, bini haba lamo kahammo rao no ma saphi jao, khaphang bari khe bung no pho khakchangmo yaphaih phi ou. Ang le bosuh no sanai, bini mma-mpha rao to sanai, sa, khakchangmo. Joto no khe khakchang ha, no, maisuh ye jama no. Kroi gorib ba. Ong ha de, khe ha de. Ta tro de, ready kho. Ta. Bromnang sir no mene no kmai phi ou, khakchang ha. Ma bo su ye jam ya, chung mma-mpha le khe jam ya bo ye, khakchang. Nono mma-mpha pho ha. Nono mma-mpha pho ja ha. Bono kaya bai chuh ya bai jam ya khe jam ya phung chu le tongmo no chung bo se chung. Kroi kaya ye bung chá mai ni na bo ye chung a thung phung mai ya se. Khakchang.